NE8 Nagamese News viewers khan sobke good evening janai di ase. Nagaland government pra Unlock 5 August 19 pra September 2 tarik tak hobole announce kurise. Power department pra announce kurise ki August 18 pra 20 Dimapur area te power shutdown hobole ase. Ex HNLC member laga case upor te Meghalaya cabinet judicial inquiry lobole decision loise. Indian football national team karne 10 jon women football players Manipur pra select hoise. Nagaland High Powered Committee on COVID-19 pra Unlock 5 15 days karne August 19 pra September 2 tarik tak hobole announce kurise. Advisor aro High Powered Committee laga spokesperson Honlumo Kikon pra khobor dise ki government officers bi 100% attendance allowed hobo aro baki government employee staff khan bi 50% attendance te office jabole paribo. Exercise kora gym bi 50% attendance te operate khula rakhibole paribo etia. State laga COVID-19 positivity rate 4.52% ase. Kikon pra koise ki jawan manu 20 years pra komti thaka khan laga positivity rate 16% ase koise. Unlock 4 te ki ki guidelines di kene ase etu choli thakibo aro notun SOPs aro guidelines Unlock 5 laga joldi issue kuribole ase koise. Network of Nagaland NGOs on Drugs and AIDS Organization aro Network of Naga People Living with HIV AIDS pra public interest litigation file kurise Guwahati High Court Kohima bench te state government laga against te. Etu case state government pra HIV aro AIDS laga ombudsman, jun manu pra tai khan laga complaints aro issues sai dibo lage, etu manu state government pra appoint nakora karne High Court te litigation file kurise. Organization laga president Abu Mere aro NNP positive laga president Lanu Aier pra kowa toh state government duty bound ase HIV aro AIDS karne ombudsman ekjon appoint kuribole 6 months bitor te rule laga hisab te. State government pra appointment loa nai aro time bishi jai jaise, overdue bi hoi jaise koise. Abu Mere aro Lanu Aier pra koise ki state government fully aware, sob jani kene ase situation aro rules laga hisab te ki kuribo lage. Nagaland state laga HIV rules te ki likhi kena ase etu follow kuribo lage aro PDA government bi etu rules mani kene governor pra March 3 tarik 2020 te notification dia upor te state HIV and AIDS laga ombudsman point person ekjon toh appoint kuribole hi lage koi kene janai dise. Power department pra janai dise ki Nagarjan substation laga transformers August 18 pra 20 tak morning 3 baji pra 6 baji tak shutdown kuri kene rakhibole ase. Etu shutdown kora transformers shifting kuribole karne kuri ase koi kene takhan pra janai dise. Power supply alag alag substations feeders te effect hobole ase. Metha substation, industry substation, supermarket substation, referral substation, Medziphema substation, Rangapahar Army substation, Forest Colony substation, Thahekhu substation aro Naharbari, Thelekhu aro Chekiye areas te etu shutdown effect hobole ase. Executive Engineer Transmission Division Dimapur Asangba Tikhir pra sob consumers ke etu shutdown bear kuribole janai di kene ase. Meghalaya government pra curfew aro extend kuri dise August 18 5 baji morning tak. Mobile internet service shutdown bi aro ek din karne extend kuri dise charta districts te, East Khasi Hills, West Khasi Hills, South West Khasi Hills aro Ri Bhoi district te. Chief Minister Conrad Sangma pra koise ki Union Home Minister Amit Shah ke kotha kora piche te pasta companies paramilitary forces state te punchi ase law and order situation control kuribole karne. Dusra khobor te Shillong pra Mawlai area te protesters kunuba pra CRPF jawans ke attack kurise curfew hours te. Security forces pra crowd ke control kuribole parise koi kene khobor update dise. Meghalaya te situation bia hoi ja pra cabinet bi pressure pra judicial inquiry kuribole decision luise ex HNLC laga General Secretary Cheristerfield Thangkhiew laga muri ja case upor te. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma pra koise ki tai etia tak decision lua nai Home Minister Lahkmen Rymbui resignation letter dia upor te. Meghalaya te curfew hoi ja karne stranded phasi kene thaka manu khan karne Meghalaya Police pra helpline numbers dise. Meghalaya Police pra ki ki modot help lage etu number te phone kuri kene assistance mangibole janai dise sobke. Curfew aru internet ban Meghalaya laga charta districts te district administration pra ban kuri kena ase. Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin aru tai laga cabinet kali resign kuri loise, majority support nathaki ja pichete. Yassin Malaysia laga Prime Minister thaka sabse shortest duration, khali 17 months office te tai thakise. Malaysia te itya COVID infections bishi uthi ase aru country laga economy bi bishi bia position te ase itya. Malaysia laga king pra Muhyiddin Yassin ke caretaker Prime Minister laga role te rakhi kena thakise, notun Prime Minister napa time te. Indian national football team laga 10 women football players Manipur pra select hoise. All India Football Federation, AIFF pra etu selection loise aru 10 jon maiki final preparation senior women's national coaching camp football karne takhan jabole ase. Coaching camp pra select hua maiki players khan AFC Women's Asia Cup 2022 te khelibole ase. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra sab 10 jon Manipuri maiki football players ke select hua karne khushi aru appreciation janai dise. NE8 viewers khan karne choto ekta quiz round. Nijor laga general knowledge kinika ase, etu test kuri sabi. Nijor answer dibole try kuribi, Google pra nabisari kene. Dunia laga sob pra dangor river island kuntu jaga te ase? North Eastern state kuntu highest literacy rate ase? Red panda kuntu jaga laga state animal ase North East pra? Comment section te answer di sabi. Pandemic homoi te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole sobke janai di ase.